Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Amin. Mari dehita sian bukuede nomor 520 sada sangap di Jehovah. Sangap di Jehovah nasun timule Berdali holong nada terasami Dilehon anak-anak nasa sadai Modogosi tajol maperdosai Puji mereka oleh manusia Lasroham Sobama debata Dapoton jauh nasun timbuli Merete anaknya Tuhan Yesus Suhatan do basanae Marete anak nadelehonae Muda nadus do dihausi langi Rarabe dosa ta ios tebaini Ujema devata oleh manusia Lasroham Sobama devata Dapoton Jehovah nasun timbule Merete anaknya Tuhan Yesus Margasi tutup aman di debata Tungso hasuhatan holong di rohan Tujol mapan dosa asidorohan Beokap kodalan lautu banua Ujema debata oleh manusia Lasroham Sobama debata Dapoton Jehovah nasun timbule Merete anaknya Tuhan Yesus Mar hite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanaon. Amin. Isedo na jadi nakok tudolok ni Jehovah, jala isedo na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai, halak partangan na lidang dohot na yasroha. Haleluya. Haleluya,
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna suatu dosan, amanami saleleng ni lelengna. Asini rohamdo na mangaramoti hami sian nasailaon rasi rasanuaing. Jala asin rohamdo na mangalehon barita naulii gabe hanguluan nami. Saya asi maroham, saya buhai marohanami jala lehot todim nabadiai. Asa huatu si hami sude panogunogum dohot pabainanmu nabalgai. Payan mahatam di bagasa rohanami asa mardame jala sonak kami dalam ibaru rohanami mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asile rohamu puji jalaho manobosa dipaea sorohaku gabe sorangan doa engananmu rohanami tondimi mangohi pagedot ngolonami gabe ula-ulami. Sabamulik rohanami gabe pangoloy neho asa marsahalahami lamaka tindakonku engananmu rohanami tonimi manggohi pakedohot olonami gabe ula-ulami. Tangihon hamuma pating di debata di minggu tasadarion imanan yenet sian Lukas bidu 20 sada ayat 36. Alai dungo mahamu toktong mardongat tangiang asa margo gua hamu pasiding saluhut na naeng masai laho jongjong dijoloni anak ni jolmai ima sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata lau mangulahon nahobar tu pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon nahobar tu pati mi. Amin. Suara itu nini tuhatai cocok di laos ini tulahui sakana jeamu marundung niroha kapoti sudi pamain munatorma cekel musudi pasahatu Yesus sanong erebe
Tato potima dosa tanah godangi tua dopan ni tuhata. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Odo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon. Mar hite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asima roham di hami akan mangarsak ko dosa nami. Saya sahabi ma tu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon ma tu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor siaon. Lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasat tami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu jalan abadia. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi maha tabaga-baga taringot tuhasesani dosata. Isebe mangaluhon akan apinilit ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Naung mulak mangolu do jala di siamun debata do ibana. Mangot dihon hita. Hasangapon mari debata na digijang. Amin. Tuhan Yesus namunao sungguh damai biar hurau tari pargo golunai nasa dosaku nausai doi Tajama hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion, imana tersurat di Roma 12 ayat sada saat rodi 2, ujahama di ayat sada anon di ayat paduahon rapitama jahasa. Nahuapoi mahamu ali akadongan mar hiti-hiti asin rohani debata, pasahatamu ma daging muna bayan pelean na mangolu, na badia, na hinalamohon ni debata, ima hadaulaton ni nama roha. Jala unang gabe sarobak kamu dohot portibion,
alai gabe ibaru mahamu, dung muba pikiramuna, asa tahu hamu manibangi lomoni rohani debata, ima nauli nahinala sonna dohot nasundenggan, ima sahatna, martua doakan atau mangion hatani debata jalan opeopsa. Amin. Tidak kom maha porsiaw tai, songa hinda tidak kon idongata saha porsiaw disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama parguguna suatu dosan, na tumapalangit dohot tanong. Au porsea di Yesus Kristus, anak ini bata Jehovah nasasada. Tunuhan si Maria, nagabe-gabean siatod di parbadia, adorang soabubuhan. Ida tuhata natu mau nabernit di panghuman isilatus. Nama tetar pajal doi bana di hau pinar silang. Natu atu banua toru dung di tanong. Namulak mangolo diari. Manai ku surgu lahudul tu sia mendebata Jehovah amanai parguguna suatu kesani. Sim ibana krem suatu tanong on. Au hui halak nama ngolu dohot namat. Au porsea di todi parbadia. Jala dong sada huria nabadia. Huria hatopani hala Kristen akan nabadia. Dohot dihasani dosa. Dohot dihatai namadok. Mulak manguru dosa gut daging halak naung mate. Dohot dihanguluan na sora suga. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Tikting dihita minggu sadarion. Partangyangan wek. Rabu 8 November 2020 pukul 10 siawib. Sada wik Kelapa Gading. Di bagas ni keluarga Sintua FV Siregar Boru Simamora. Jalan Kelapa Sawit 2 DD 20 Sia Kelapa Gading. Kamis sia November 2020 tolu pukul 10 siawib. Sada wik Jatinegara Kaum. Di bagas ni keluarga Silaban Boru Siagian. Jalan Remaja Raya Sada RT
Walu RW 4 Jatinegara Kaum. 2. Wek Pisangan Gading Raya di Bagas ni keluarga Roma Sirait, Boru Tambunan, Gang Pori 4 nomor 23A RT Onom RW 12 Pisangan Timur. Tolu. Wik Utan Kayu Kayu Manis di Bagas ni keluarga Herbin Sidabutar, Boru Siringo-Ringo, Jalan Keramat Asam Utara nomor 32 RT 10 Onom RW 10 Utan Kayu Utara Matraman. Minggu Reformasi dohot pertukaran mimbar. Hombar tu ari reformasi Martin Luther napa 500 onom. Minggu Sadarion 5 November 2020 di Sude Parmingguan di Patupado Marulaun Nambadia. Jala sekaligus pertukaran mimbar HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di Sude Parmingguan di Patupado kotak bantuan di pintu masuk gereja Laho mengurupi pelayanan Distrik Walu DKI Jakarta. Pandidion Nabadia Minggu 12 November 2020 di Parmingguan pukul 10 WIB Patu Paotado Pandidion Nabadia Tudak Danak. Ruas ni Huriata Nanaeng Mamboan Ianakona Laho Manjalo Pandidian Nabadia Asaroma mendaftar Huhud Marguru di hari Jumat 10 November 2020 pukul 10 onom 30 WIB di gereja. Jala di Bon Masurat pengantar Sian Sintuawik, fotokopi akte lahir, dohot kartu keluarga gereja. Aksi donor darah. Minggu 12 November 2020 pukul 10 WIB. Seksi Kesehatan Dewan Diakoni HKBP Rawamangun, Rapdohot PMI DKI Jakarta, Patupa donor darah maringanan di Ruang Lukas, Dohot Timotius. Kunjungan gerejawi. Minggu Sadarion 5 November 2020 pukul 10 WIB. Paduan suara Medan Community Koir Rodo tu Huriata Ima kunjungan gerejawi. Jala rap marminggu dohita jala patu begehon puji-pujian marhitekor. Anggiat ma lagu pujiani bain sangap digoarni tuhata. Perayaan Parheheon Lansia HKBP Rawamangun tahun 2020 tolu. Hombar tu Parheheon Lansia HKBP Rawamangun tahun 2020 tolu. Senin, Rabu, Onom saat 8 November 2020 tolu di Patupado Pembinaan Iman maringanan di Bed Kesegaran Tresia Living and Resort Gunung Gelis Bogor Selatan. Surat Eporus. Surat Sian Eporus HKBP taringot tu pasadahon ulaon pakobasion sentralisasi parhepengon boi mata jaha di web HKBP Rawamangun. Tikting naeng marbagas. Tikting parjolo. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ima Rio Dewata Purba. Ruas ni GKPI Rawalumbu Bekasi. Anak ni Amata Ulung Husen Purba. Tubuh di Inata Desmina Boru Pasaribu. Dohot Orowana Manaria Esther Yudika Sitorus. Ruas ni HKBP Rawamangun Wek Rawasari Cempaka Putih. Boru ni Amata Joni Sihar Sitorus. Tubuh ni Inata Widianingsi Boru Pasaribu. Pama Sumasuon hari Jumat 8 Desember 2020 tolu pukul sia di gereja GKPI Rawalumbu Bekasi. Tikting paduahon, naeng manjalo pasu-pasu parbagason, Fredrik Riko Pangaribuan, ruas ni HKBP Sibolga Julu, Resort Sibolga Sada, anak ni Amata, Maruhum B Pangaribuan Nahinan, tubuh ni Inata Diana Raswati Evelyn Boru Sihombing, Dohot Orwana Indah Merut Boru Pasaribu. Ruas ni HKBP
Resort Rawamangun Wek Pulau Mas Kampung Baru. Boru ni Amata Ramses Pasaribu, Tubu di Inata Punia Silyanti Boru Silitonga. Pamasumasuon hari Sabtu 10 sada November 2020 tolu di Gereja HKBP Sibolga Julu, Resort Sibolga Sada. Ruas Namonding. Nah di hari Senin 30 Oktober 2020 tolu nunga jumolo monding sahlak ina sinur boru hutahayan umur 75 tahun. Tinading ni amata sahat nababan nahinan alamat Jalan Bintara Sada nomor 50 Sada Bintara Bekasi Wek Duren Sawit. Tuudean hari Selasa 30 Sada Oktober 2020 tolu di TPU Menteng Pulau. Tuhatama nama ngalehon gogo dohot pangapulion keluarga namar si taononi. Tambaan namar sahid, Nyonya si Tompul Boru Hutahayan, Wik Rawamangun tolu dirawat di Rumah Sakit Cikini, Ruang Anggrek nomor 5. Pelean dohot aka udut na bi boa-boa tajahama di harotas tikting naong pinarade ni huriata. Di pasu-pasu de batama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta baen sangap di gowarna songonima tikting di huriata minggu sadarion mauliate. Jesus hona puna dohot na adong dia dohot rosaki sahat mahatu tangan mi. Sai rajai marotake marakasidani sai palinggil pinggolhi temangihon hatami. Nang soraki sai rajai madohoti
Tapasonang marohata martangi yang mahita. Dami ni di batana semurung sian saluhut naroha. Di mana mangaramoti ate-ate do pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamua manami nanami nang dihita saluhut na horas ma dihita. Hata ni debata nama makulingi hita di bagasan minggu tasadarion topet minggu reformasi di Huriata laus taudutian non dung sun parjami tau dok papungu pelean marulau nabadia di tonga-tongani parmingguata. Dipakulingi dohita marhite hata ni debata na tersurat di Poda Raja Salomo bidutolu mamukamai sian ayat sia ro di ayat 10. Poda Raja Salomo bidutolu ayat sia ro di ayat 10 songono ma na tersurat di si. Tapai tiup ma di bagasa rohat tabi. Pasangap ma Jahoba marhite sian hamoraummu. Dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomoanmu. Jadi marsipijok ma akasopom jala sirnip tua anggur aka pangilanganmu. Salinari hujahahun. Pasangap majahuba marhite sian hamoraummu. Dohot marhite sian patumonaan ni sadok pangomoanmu. Jadi marsipijok ma akasopom jala sirnip tuak anggur aka pangilanganmu. Ima sahatna. Di hamu amanami nanami nang dihita saluhut na adung do suku-suku di manogoto dihita. Nu nggak tahu peliat tai palas rohani debata. Apakah persembahan kita itu sudah sebagai persembahan yang baik dan penuh untuk Tuhan? Wasaro suku-suku songoni. Ala dang ngotik jolma HP memahami taringot tu pilihan. Holan na dileo di gereja ima. Hidup pilihan. Manang nasali satahun ima. Hidup pilihan. Apa dangi apa? Apakah cukup persembahan yang tiap minggu yang kita katakan itu sebagai persembahan sudah layak sebagai persembahan di hadapan Tuhan? Ternyata tidak. Ada umat sada luat, sada keluarga. Jadi keluargaon di hamu amanami nanami bulat tanona. Jadi marhuria ma di sada huria. Mangerbang mahuriaon. Naing mabahen bagaran. Aido tokan lambalga sada huria mangerbang mabahen bagaran na. Dung mangerbang meneng mabahen bagaran na ditatap ma luat na agak dau sia sabungani ibereng masa ada keluarga nakin na adong tanonai idapot topad di taima amang ninnama labok ua leoma otik bahen partapahan di huria ninna songo piliammu
Roma tahun dohot na tahun madok. Leun mat partikiat tuhami sabulan asa makatatai dohot ianakon. Nina nasida. Dung makatatai amat tahun dohot na tahun darap dohot ianakon na dipabungu. Satuluk mana sida. Pasahat toni songon hibah. Manang molon waing dia kahala iyo didok diwakafkan. Tang martuhori. Satuluk ma Roma paditai muse. Bohado amang. Aitorop dohalak kita diluati. Asa jongjong manian bagas joro songo peliam mumai lehon ninna. Roma matai mengalusi nunga satulup bami upasata mima songo pelian. Taksa dia leling itor marpungu madihutai akahalak kita. Ipajongjong ma bagas joro. Dung jongjong bagas joroi Roma muse paditai madok. Amang daktuk holan na adong dihoi na pinapungumi gabi pilihan. Pilihum ma anak kommu. Songo pilihan tu debata. Pilih humma anak kommu, pilih humma dirim. Songon pilihan tu debata. Berpikir manusia matau. Wah, kang ngahulian tanokku. Datung lian okku museum. Ala ganup anak kokku adung do. Suluk cita-cita bayi nokku tu son. Bui do pilih nokku. Marhusor ma di bagasar rohana. Alai oma dalan di pakulingi de patado ibana. Dung ropat ditai muse makatatai gaberinggas pad ditai makatatai tujabunaon. Idok kumma marpadam mau. Upili huppe anak kokku ninna. Siya berita nama sao nama nginang majauh hita bahwa pada dasarnya apa yang kita berikan saat ini, apa yang kita persiapkan pada saat ini, kalau hanya melihat uang yang kita berikan saja, materi yang kita berikan saja, itu tidak cukup sebagai persembahan kepada Tuhan. Karena Allah mengatakan bahwa persembahan yang datang, yang diberikan kepada Tuhan bukan hanya diikat oleh materi, tetapi totalitas kehidupan kita sebagai persembahan kepada Tuhan. Untuk menyatakan apa yang menjadi kehendak Allah. Di jauh poda Raja Salomo bidutoluon asa atusattama naparjolo pasangap majaoba marite sian hamoraumu. Pasangap majaoba marite sian artam. Na adong diho molo didok arta dada holan nadong di katong munai, dada holan nadong di horkorong munai, dada holan nadong di garasi ni jebutai. Alai ingot peparammu pe artam naumarga dui. Poparammu pe artam naumarga dui. Kapula dawa manginang. Wala marsahit ya na kota buharo hita.
Melos. Rotu parbunguan tuki. Rotu gereja seneng matangis. Ola marsai poparanna marua. Salpu petaho artakon asal Mari kita lihat di sini. Raja Salomo mengingatkan bahwa apa yang kita miliki itu bukan hanya uang. Pasangap debata marhite sian hamuraumu. Bagaimana dalam kehidupan kita membuat Tuhan bersuka cita. Janganlah molong gudang, naik malam gudang. Tidak. Karena bisa saja orang di dalam hidupnya menyampaikan persembahannya tetapi tidak menyampaikan keluarganya. Dia memisahkan antara harta dengan keluarga untuk diberikan kepada Tuhan. Kalau uang oke, kalau keluarga jangan. Apega nupari ditangyang na marua. Unggodang tu keluarga na mengalir tangyang sian tabadi pacamotan. Mari amanginang pajuwun hatan jebatan manuguton pasangap Jehovah marhite sian hamuraumu. Apa yang menjadi kekayaan kita, mari kita berikan kepada Tuhan. Lamang ihut taida molo tapasangap debata marhite hamurauta ingop takkea marpugusso alani pasangap pun debata marhite piliam dakkea marpugus ngolum molo marsitutu ho pasatonitu debata jaladakkea marisuang. Apa untuk besok? Apa untuk nanti? Apa untuk kemudian? Apa sobuon ni debata? Jala ingok molo dipeleo kopei dang napasaliok. Debata tungulum. Kita tidak mengutangkan Tuhan ketika kita memberikan persembahan kepada Tuhan. Ngagudak kuliah Tuhan. Atong lema gudak tuau. Persembahan bukan serikat tolong menolong. Molo dilihat ko sada, molo huliat sada, lianomu sada. Molo pelehon tu debata, ikol lianon ni debata tu, wow, bukan juga. Molo uleho Tuhan marhite hamurauku, ikotok tong do songon hamurau kibah kamar lubi-lubi manian diau. Tidak. Kita tidak mengutangkan Tuhan ketika memberikan persembahan. Tetapi ingatlah, di dalam kehidupan itu sendiri, ketika kita memberikan persembahan daripada yang kita miliki, pada dasarnya kita sadar semua itu adalah pemberian Tuhan. Iko rajuman di bagasan dirita, nasana adongi nasia debatadoi
nasana adong dihitai, arta, hamoraon, hagabion, dohot lan nasingi, nasian debata dui. Jala dambui tapa homol-homoli amanginang. Ikolomoni rohani debata dui. Nasaud. Sama lo dia pihalak makomol homoli molo didok debata matobuk dui. Saya dong do dalan halawanna. Selalu pasti ada. Bagaimana dia tercecer. Napa dua hondi doh. Marhite sian patumonaan ni sadop pangumuanmu. Yang terbaik berikan kepada Tuhan. Sudahkah yang terbaik kita berikan kepada Tuhan? Amanginang, memang topet mingguon songon na makata itu pilihan. Ape mingguon godang do kunjungan tuhita namangido pangurupion huria-huria unang terlomos rohata. Tidok, sudahkah kita memberikan yang terbaik? Perjula manginang. Tutudo pilihan didok roha namago puido pasahaton songon pilihan na mangulu roha do dang na pilihan data pasahati di kod gopu-gopuon baru pasahaton dak puas. Ada kong jolma tak puas ibana molo dilopit dengan sejabu di pasahat ikut di diahdo. Apakah itu yang terbaik? Asa unang dibereng dong aku, saya dia pilih aku. Iko gomosma ugobu inna. Hati-hati. Apakah ini yang terbaik ketika kita memberikan itu? Bukankah ketika kita membuat begini, justru kita menghancurkan dia dulu, baru kita berikan. Nang tasigai baru tapasahat. Euma molo tokinai Natal. Sodo siti dangia ka parhalado. Oh lapati-tigor hokke pengon piga jom. Ate amang situ nami inang situ ya. Sudah marnatal di jebuna holan lau pature. Ay tanggal 24 besok ini magudang na. Nah di pasahan, alai jolo digopu. Patumonaan yang terbaik bagi Tuhan, yang terbaik dari kehidupan kita untuk Tuhan. Kalau dikatakan yang terbaik, tentu ada berangkat dari hati kita dulu. Iko siar rohat taido parjolo, lau pasahaton patumonaani. Unang ucat nani lehommi. Ketika kita sudah memberikan, jangan katakan saya sudah memberikan banyak. Apakah kita pernah mengatakan Tuhan telah memberikan sangat banyak sekali? Tapi justru seringkali kita mengatakan Tuhan masih kurang.
patumonaan yang terbaik itu berangkat dari hati yang bersyukur, yang tidak mengata-ngatakan apa yang telah dia berikan kepada Tuhan, tetapi dia yakin dan percaya yang diberikannya itu untuk kemuliaan. Aibu adu amang padita nami molo di pasua saehon pilihan nami onina. Iba nama namar dabu-dabu tu debata. Ada puasa wah ina. Daun. Debata baru. Mari kita amini dalam hidup kita. Allah tidak pernah berdiam diri ketika terjadi penyalahgunaan apa yang diberikan jemaat. Tapi Allah bekerja menyatakan kebenaran itu. Atau unang ucat naung nilemi songon edetai naso ucato kudo alai tangyak kumpa asa marhua sikop pakeon pahe bakon harajaun debata. Di ayat 10 amanginang, Allah tidak tinggal diam atas apa yang telah diberikan jemaat. Baik itu harta, baik itu keluarga, baik itu tenaga dan pikiran. Didok jadi marsi pijok maakasopom jala sirnip tua anggur aka pangilanganmu. Marsi pijot masopom sirnip pangilangan. Amanginang, Allah bekerja memberikan yang terbaik kepada kita. Dia akan memberkati kehidupan kita. Dia akan memenuhi apa yang terbaik bagi kita. Bukan bagi pikiranmu. Asasiani unang ragu hita. Dihwaso ni debata. Asasiani unang ganggu rohata. Dipanarihon debata. Justru debata. Mangalehot tu hita. Asa adong lehonota. Gabe pasu-pasu papataron harajaonna. Allah akan memberikan yang terbaik bagi setiap orang percaya. Allah juga akan memberikan yang terbaik bagi keturunan kita. Molo didok marsi pijot penuh. Molo tapi lihun yana kota. Tajujui marminggu. Gotod di maibana. Gok habisuhun maibana. Molo tapi lihut dirita. Ringgas marminggu. Tapi lihut dirita ringgas mar tupunguan. Molo itong-itong. Molo adong sada ina. Manang ama madohoti 2 punguan. Berarti 4 kali bolak-balik. Taba minggu, ono kali bolak-balik. Mula dia tong-tong hepeng, sedia. Margreb, sekian. Itabay pilihan. Bah, matolbak mabah, garu-garui, indang se. Ahado nanyomo. Tidak. Tidak, dia 10 marsi pijot. Karena dengan beribadah, dengan mengikuti PA, dohot tu PHD, marhua, lamar bisuk maho mengalusi suku-suku peparan. Lam tahu maroham pasahaton saludna. Atau ngamanginang nang dihita saluhutna. Dijauh kita, jangan ragu menyampaikan yang terbaik bagi Tuhan.
bukan yang terbaik menurut hati kita. Asa unang unggodang tu sasak, tu makeup daripada tu uria. Anggo tu saloni songoni magudang na. Ate, alemolo tu huriai nga per 2.000 per 5.000 mah nggak cukup bei. Hadi-hadi sekian ini nak. Alemolo tu sasak. Tang barani manawar ate. Sotung maun roanon ibain tepung beda nai namura-murai sotung maun luntur di tong adalan di namuse. Ai tagonado mai biar luntur di tong adalan daripada luntur hapor siauna. Hati-hati amanginang. Mari kita berikan yang terbaik. Karena tidak pernah setiap orang yang memberikan terbaik menjadi miskin di hadapan Tuhan. Dan ingat, apa yang kita berikan bukan mengutangkan Tuhan. Tetapi justru kita menyadari sudah Tuhan berikan banyak hal bagi hidupku. Untuk saya syukuri. Oleh karena itu saya akan mempersembahkan diri saya, keluarga saya bagi kemuliaan Tuhan. Asa mangulu nasida di debata. Asa pujion na debata. Marsangap ma debata. Ai didokdo pasangap ma Jahuba. Amin. Martangnya kita. Mulia tema Tuhan diaka pasu-pasu pangaramu temu. Na manugu-nugu hami satu manugutun lasdoro hanami Tuhan dipakulingi ho hami marhite hatam nabadiai nama jauh hami palau pasangap poko atong pasangap pami maho Tuhan marhite sadok na adong di ngolu nami arta pangumuan keluarga poparan hagabiun hasangapun asa saluhut nai Tuhan mamuji-muji ho papatarhon hamuliaumu asini roham do dinggan ni basam pasu-pasu mahami Tuhan dia kangulu siapa hari ramo ti mahami tugu-tugu hami nang hubuak kami di minggu reformasion naing paubaon nami maroha nang pikiran nami asa hobar tulomoni rohamma nahulau kami ali Tuhan Jahuba hubuak kami di bagasat tangyang nami ruasmu na di bagasan arsa ni roha Homa Tuhan, naman kuli, naman ugu-ugu, natoktong marmudu-mudu ngulu nasida, asa dapotan hamonangan nasida. Ruas ni huriam na dibagasan habot ni roha, ilu-ilu ala ni hamatian. Apuli Tuhan, pargugu itoktong. Homa na mga liupak kirimon na mangulu. Ruas ni huriam na dibaga sa parsahiton. Homa Tuhan na madulo na sida ganup marsada-sada. Asa tarbahin na sida Tuhan. Lau mamuji-muji ho. Debata pardinggan basa. Naing udutan nami di permingguan namion ulaw nabadia. Perbadiai maroha nang pikiran nami. Asa tahu hami roti jolum mamuji ho. Atong upasat kami mah. Saluhut persauran nami. Gabe hasangapon di guarmu nabadiai ma Tuhan. Dina mamuji pasangapok ko hami. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Mari demahita sian buke de nomor 654
uhut papung pilihan. Jesus ona ona dokta adonia kukodo sakit saat aku tangani saat aku tangani. Di hamu nami nanami naik masuk mahita tu ulau nabadia halak na tau majalo ulau nabadia ima na parjolo na sohona ruhu pamicangun na paduahon na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus na patuluhon naung makatidakon hapur seaun. Atong kabaradi ma roha nang todita laho madohoti ulau nabadia di bagasan ming tahun reformasion tapuji matuhat tamarite de nomor 170 sia ayat sada dohod ayat 2.
Adon dosada Dami ni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramu ti hati-hati muna do roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di Banua Gijang. Asima roham. Topot mahami na pungudison. Adorang hupangan hamian no parpadanan na badiai. Lehon matod di parbadia tu ganu pami. Asa ditubuhon hapor seaon na mangulu di hami. Asa positu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nama kokop pami. Pargogoi mahami maswadahud diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor seaon na mangului. Saitaiti rohanami. Asa lamalungun hami tu Banua Gijang. Asa say masiol hami paimaimaho naroro ni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan naung pinarhamaul di bata tasakap nuaing mangatop parpadanan na badiay. Di bahay ni tatibang maju molo manang natau hita marulaw na badia. Asa unang hona manang ise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha. Jala na manol soli rohana ala ni pabahinan na soture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea di hasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tahu mangato parpadanan na badiay. Alayaka na dohot marulaw na badia. Unang bedioloy sibolis. Unang bedidadati mardosa. Tung padau hamuma rohamuna siani. Tunggo tapok kamuma hosom dohot late ni roha. Alay pa ingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus. Naum mate jala naum mulak mangulu humokop pamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Tiba ini tatakasi majolo rohat tabi. Jong-jong ma. Amu saluhut na nanay marulan na badia. Jala alusi hamu ma suku-sukunon. Di parhatu tu rohamdo. Hala pardusa hosian hatu tubum. Dohot ala ni panglosim di patik ni debata. Molo di parhatu tu roham. Dogma olo. Namarsak do roham ala dosami. Jala dipangido roham naing malua ho nuaing sian dosam. Molo songoni roham. Dogma olo. Di paratutu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus. Tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate dohot mulak mangulu mokopo. Mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di paratutu roham. Dogma olo. Olo doho manggotapos siya roham late ni roha, dohot osom ni roha, akup ni olo doho mardinggan doho talak, na mangarsay ho, jala na olo doho, manesa dosa ni donganmu, songon na pinangido ni roham sesaun ni debatasu de dosam, molo songoni roham, dogma olo. Atong tapauduk beba rohata jala tatopoti masude dosata ihutok kamu matang yangon di bagasar rohamu nabi. Ali Tuhan debatama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Ala pardosa gudang do hami, ay jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing do sugut, molo balosonommu tu hami hobartu pabahenan namii. Alai ala ni gudang ni asi dot holong ni roham, dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, nau ni lehommu humokopami, ala ni ubain nahum hami mangido tuho, asima roham di hami, sai jalo mahami, sai sesa masudedo sanami, jala leho to di parbadia tu hami, asa margugo hami mangalo nasa dosa, dohot mangulaon naho bartulomo ni roham, sa liling di tano ondo pe hami. Amin. Atong hamu akan na manopoti dosa muna, jala na mauas di asi ni rohan ni debata, say saat matu hamu na hinaporseam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna, nunga sesa saluhut dosa muna, marhite-hite goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Amin. Ale ama namin na di banwagijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banotongon songon na di banwagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaun. Doho tagugoon. Rodia sangapon saliling nileleng na. Amen. Dihamu amanami hudul mahita marede mahita salun. Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Yesus lau pardirihot parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu bornginai ujutar jehi ibana. Didok mamauliate, dungi diponggoli mai di parlehom matua kasisiana, uhud ma didok. Jalo hamuma jala pangamma, dagik kudoi, nani leho tu hamatean humokopamu. Bahen hamuma songoni bahen parningotan muna diau. Jala dungsun nasida mangan, dibuat mapanginumani, didok mamauliate, dungi didok matu nasida. Jalo hamuma, sudi hamu manginum siani, ia panginumanon pada nai baru maun, marhite-hite mudarhu, nani usehon mokopamu bahen asesani dosa, sai bahen hamu masongoni, bahen parningotam muna diahu. Atong Roma hamu nungaradi ida jaladai hamu madenggan basani Jehovah.
Oh
Yesus tolong di roh aku, ipadora sola kamu, mana dikon masangapun, mana putun ajul mau. Alleluia.
Zongjong mahita tapuji matuhatta marhite-hite edde nomor onom. Nomor sia upuji holong ni roham. Puji holong ni roham, oh Tuhan Yesus Raja-Ni, Tuhan ulehon matodi, ai idopi Puji matuhat debata ali turdikku, jalan nasarohakku di bagasan memuji gowarna nabadiai. Puji matuhat debata ali turdikku, jalaunang tunghalupa hodenggan nibasana sudina. Ibana domane sadusam sudina, jala ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana peluahon hosam sian hamagowan, jala dileho tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha, jala perdenggan basa do tuhat debata. Labatar rimas, jala para si roha gudang. Dang dibait tuhitan na hobar tudusata. Jala dang dibalocot tuhitan na hobar tuha zahatotta. Songon asini rohani ama-ama tuakanak na do. Asini rohani tuhat debata dia kana makabiariban. Nunga takas di patuduhot debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus humokopita uju perdosa do pehita. Atong dalam melua mahita nuaing serimasna. Dunggabe perpitor hita. Kinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangakku. Dohok rohakku, dohok nasa pabahenakku do tuhat debata. Olak nion, rodi saliling ni lelengna. Ali debata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Dohok nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat tami masyan na nilehon mituhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasyak kami pilianon. Pati bulhon harazaw mo dito nga tongan huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asal lam hutadahami. Godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi tong
Ali amanami na di benwa gijang say pinarbedi amaguarmo. Say ro maharajaum. Say saut malomo ni roham di benwa tongaon songon na di benwa gijang. Lehom matuhami sedarion hangoluan siap hari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Harajan dohot hagogo rodi hasangapon saleleng nileleng di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakkon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodim. Amin, amin, amin. Hamuak kadamang dohot dainang di Minggu Reformasion tapatu paulaun nabadia di bahini hasesan idusa na tapat jalos satu hatta marguguihok kita madalan yaka ari-ari ningoluta. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Shalom. Shalom. Isi jamuan. Ainang dito bus Jesusi amu sude bagaimana salos rohaku mandoki soname tege dong jopang Yesus tohaki ore dongo jaria torbain torlos ni roha soname tege dong jopang Yesus tohaki. Dihalorong naruh kaki dong nasoboy bimagoi mata nado manatap au tinggal nato magihona sonane tege dong jopang Yesus tohaki doni dongo ajaria terbaik perlos eroh soname tege dong jopang Yesus tohaki. Sahat ngoluki saleleng dileleng nai Rabdohon au endehon mau endek kunai